جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla, Fadilatul Syekh Dr. Abdul Hasan Ali Jadullah Al-Misri hafizahullah ta'ala wa ra'ah membuka kajian kita malam ini dengan memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian salawat dan salam semoga senantiasa dicurahkan buat Nabi kita yang mulia, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Adapun setelahnya beliau mengatakan kita lanjutkan kajian kita dalam bahasan tafsir surat Al-Baqarah yang insyaallah taala pada ayat ke-124. Ayat 124. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idz ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun." Dan ingatlah ketika Ibrahim diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuhannya, dengan beberapa kalimat. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Lalu dia melaksanakannya dengan sempurna, ya. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya aku menjadikan engkau sebagai pemimpin bagi seluruh manusia. Qala wa min dzurriyyati. Ibrahim pun berkata, dan juga dari anak cucuku. Ya, dan juga dari anak cucuku. Qala la yanalu ahdi zalimin. Allah pun berfirman, benar, tetapi janjiku tidak berlaku bagi orang-orang yang zalim. أيها الإخوة، بعد أن عدد الله جل جلاله وجوه النعم على بني إسرائيل في الآيات السابقة، ثم بعد ذلك شرع في ذكر قبائحهم في أديانهم وفي أعمالهم، انتهى الله جل جلاله بذكر ما بدأ به، وهو قوله تعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. بدأ بها قبل ذكر النعم، ثم انتهى بها بعد ذكر النعم وبعد ذكر قبائح بني إسرائيل. ثم بعد ذلك شرع الله عز وجل في ذكر قصة إبراهيم عليه السلام، وفي ذكر بعض الأحكام التي حدثت لإبراهيم عليه السلام. وهنا الحكمة هنا أيها الإخوة هو أن جميع الطوائف تؤمن بإبراهيم، يدعون كذلك، وجميع الطوائف يتشرفون بنسبتهم إلى ملة إبراهيم. فالمشركون يدعون أنهم من أولاد إبراهيم عليه السلام، ويفتخرون بخدمة بيت إبراهيم، ويدعون أنهم على ملة إبراهيم. وكذلك اليهود والنصارى يتشرفون بنسبتهم إلى إبراهيم، ويدعون أنهم من أولاد إبراهيم. فذكر الله عز وجل في هذه القصة ما يوجب على المشركين واليهود والنصارى أن يؤمنوا بنبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وينقادوا إليه ويتبعوه كما سيأتي بيانه. Hadirin hadirat yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala pada ayat-ayat sebelumnya telah menyebutkan tentang nikmat-nikmat yang begitu banyak yang telah Allah anugerahkan kepada Bani Israel, sehingga Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Bani Israel untuk mengingat-ingat nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada mereka, agar mereka bersyukur, kemudian beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tunduk dan patuh kepadanya. Dan setelah Allah sebutkan beraneka ragam nikmat yang telah diterima
oleh Bani Israel dari Allah Azza wa Jalla, Allah menyebutkan kejelekan dan keburukan mereka, ya, di dalam beragama, kebangkangan mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi dan rasul yang diutus oleh Allah Azza wa Jalla kepada mereka. Allah sebutkan bagaimana kedurhakaan mereka, kekufuran mereka, ketidakberimanan mereka kepada Allah dan kepada para nabi dan rasul yang diutus oleh Allah. Sampailah firman Allah Subhanahu wa taala kembali kepada ayat yang berbunyi, ya Bani Israel, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepada kalian. Dan aku telah melebihkan kalian dari semua umat yang lain di alam ini pada masa itu. Sampai Allah kembali menyuruh Bani Israel untuk mengingat-ingat nikmat yang telah Allah berikan kepada mereka setelah mereka melakukan berbagai macam keburukan, kerusakan, kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hingga Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang tadi kita bacakan menyebutkan tentang kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya, sampai Allah Subhanahu wa taala menyebutkan setelah itu tentang kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan di dalam penyebutan tentang kisah Nabi Ibrahim alaihissalam ini terdapat hikmah di mana semua kabilah dari kalangan orang-orang musyrik, ya, semuanya mengaku bahwasannya mereka adalah anak cucu keturunan Ibrahim, bahwasannya mereka berada di atas agama Ibrahim, dan mereka merasa mulia dengan anggapan mereka tersebut. Bahkan mereka membanggakan diri, ya, di hadapan umat-umat yang lain, di hadapan manusia, ketika mereka menjadi pelayan Baitullahil Haram, yaitu Ka'bah. Semuanya mengaku bahwasanya mereka adalah keturunan Ibrahim, bahwasanya mereka berada di atas agama Ibrahim. Bahkan termasuk Ahlul Kitab, Yahudi dan Nasrani, mereka juga mengklaim hal yang sama, bahwasanya mereka adalah anak cucu keturunan Ibrahim dan mereka berada di atas agama Ibrahim. Maka Allah Subhanahu wa taala mulai menyebutkan dan menjelaskan tentang Ibrahim alaihissalam. Kalau sekiranya mereka benar-benar berada di atas agama Ibrahim. Dan ayat ini Allah turunkan dengan tujuan agar mereka beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengikuti agama yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikuti agama Ibrahim alaihissalam. Makanya Allah Subhanahu wa taala sebutkan di sini tentang kisah Nabi Ibrahim. Kemudian beberapa hukum perkara syariat yang Allah turunkan kepada Ibrahim alaihissalam yang insyaallah taala akan kita jelaskan nantinya. فهذه الآية أيها الإخوة، وهذه الآيات توجب على بني إسرائيل وعلى المشركين أن يؤمنوا بنبينا محمد وأن ينقادوا للحق إن أرادوا الخير. والدلائل على ذلك أولا أن الله عز وجل أمر إبراهيم عليه السلام ببعض الأوامر والنواهي فأتمها إبراهيم عليه السلام وفعلها ابتغاء وجه الله عز وجل. حينئذ نال الإمامة والنبوة، وهذا مما ينبه على بني إسرائيل وعلى المشركين أن الخير الذي عند الله لا ينال بالعناد ولا بالاستكبار، وإنما بتحقيق الانقياد لله رب العالمين ولحكم الله تبارك وتعالى. Maka ayat ini sebenarnya mengisyaratkan kepada ahlul kitab dan orang-orang musyrik agar mereka beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
mengikutinya dan mentaatinya secara mutlak. Ya. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menyuruh dan memerintahkan mereka untuk mengikuti Nabi SAW. Dan Allah juga memerintahkan Nabi SAW untuk mengikuti Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan, dan ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala menguji Ibrahim dengan beberapa perintah dan larangan. Allah turunkan beberapa perintah dan larangan kepada Ibrahim. Dan lihat apa yang dilakukan oleh Ibrahim. Ibrahim menyempurnakan perintah dan larangan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Melaksanakan apa yang Allah perintahkan dan meninggalkan apa yang Allah larang. Ya. Sehingga ketika Ibrahim menyempurnakan perkara syariat yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla kepadanya, dia pun memperoleh keimaman dan kenabian dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Allah memberikan keimaman dan kenabian kepada Ibrahim alaihi salam sebagaimana yang terdapat di dalam ayat ini. Maka ayat ini juga sekaligus memperingatkan kepada orang-orang musyrik dan Bani Israel bahwa mereka tidak akan memperoleh kebaikan, kemuliaan dari Allah Azza wa Jalla dengan kesombongan, dengan kedurhakaan, kebangkangan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala kalau sekiranya mereka memang menginginkan kebaikan, kemuliaan dan keutamaan. Kalau sekiranya mereka menginginkan itu, maka hendaklah mereka tunduk dan patuh kepada syariat Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang dilakukan oleh Ibrahim yang menjadikannya pantas untuk memperoleh keimaman dan kenabian dari Allah Subhanahu wa taala. الدليل الثاني أيها الإخوة من الأدلة في الآية التي توجب على بني إسرائيل وعلى المشركين أن يتبعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله تبارك وتعالى حكى عن إبراهيم عليه السلام أنه طلب الإمامة والرياسة لأولاده قال ومن ذريتي فأجاب ربنا جل جلاله بقوله لا ينال عهد الظالمين فدل على أن منصب الإمامة في الدين لا يناله أبدا من تلبس بظلم ومن أكبر أنواع الظلم الشرك بالله والعياذ بالله فمن أراد الإمامة في الدين ومن أراد التمكين في الأرض وفي الدنيا فعليه أن يحقق العبودية لله عليه أن يتبرأ من الشرك بأنواعه عليه أن يتبرأ من الكبر والغل والحسد لعباد الله الصالحين حينئذ ينال الإمامة لأنها بين كن فيكون. Kemudian Syekh mengatakan ya bahwa di dalam ayat ini di antara dalil yang menunjukkan akan kewajiban orang-orang musyrik dan ahlul kitab untuk beriman kepada Nabi SAW, mengikuti Nabi SAW, taat kepada Nabi SAW adalah bahwasannya Ibrahim meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjadikan anak cucu keturunannya sebagai imam-imam di dalam urusan agama, bahkan diangkat menjadi nabi. Sebagaimana Ibrahim mengatakan di dalam ayat ini, wa min dzurriyyati, dan juga dari anak cucuku wahai Allah. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan pada kalimat sebelumnya, sesungguhnya aku menjadikan engkau wahai Ibrahim sebagai imam bagi seluruh manusia. Lalu Ibrahim meminta kepada Allah, dan juga dari anak cucuku wahai Allah, dan juga dari anak cucuku wahai Allah. Ya. Dan Nabi Muhammad SAW di antara cucu atau anak cucu
keturunan Ibrahim alaihissalam, sehingga menjadikan orang-orang musyrik dan ahlul kitab mengikuti Nabi SAW, mentaatinya, menerima semua syariat yang dibawa oleh Nabi SAW dari sisi Allah. Dan Allah pun mengatakan kepada Ibrahim ketika dia mengatakan wa min dzurriyyati, dan dari anak cucu keturunanku juga wahai Allah, kata Allah Subhanahu wa taala benar. Artinya Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan anak cucu keturunan Ibrahim sebagai imam di dalam urusan agama bagi seluruh manusia. Akan tetapi janjiku tidak berlaku bagi orang-orang zalim dari anak cucu keturunanmu wahai Ibrahim. Ya, artinya orang-orang yang zalim tidak akan memperoleh keimaman dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak akan memperoleh kekuasaan dari sisi Allah Azza wa Jalla. Karena sesungguhnya kekuasaan, keimaman itu hanya Allah berikan kepada mereka yang tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, mengikuti Nabi SAW. Dan kezaliman yang paling besar dari semua kezaliman adalah kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah Subhanahu wa taala menegaskan kepada Ibrahim, benar, akan tetapi janjiku ini tidak berlaku bagi orang-orang yang zalim. Orang-orang yang zalim, yang berbuat syirik di permukaan bumi ini, maka dia tidak akan pernah mendapatkan keimaman dari Allah Azza wa Jalla. Ya, dan dia tidak akan pernah mendapatkan kemuliaan, kekuasaan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka siapapun di antara manusia yang menginginkan keimaman, menginginkan kekuasaan di dunia ini, maka hendaklah dia tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentaati apa-apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهذا الأمر أيها الإخوة مشاهد عبر التاريخ، وهو أن الإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة الله قبل أن تحدث فتنة خلق القرآن، فتنة عظيمة جدا، قبل أن تحدث كان من علماء المسلمين، من ضمن العلماء، وكان مثله من العلماء الكثيرون. فلما حدثت الفتنة وقع على طلب موته من الخليفة، على أن يقتله الخليفة ما يقرب من 80 عالما من أهل زمانه من الجهمية والمعتزلة، وقالوا للخليفة اقتله ودماؤه في رقابنا. لماذا فعلوا ذلك؟ طلبا للرياسة وأن يكونوا كبارا وأئمة في الدين، لكن طلبوها بظلم وفساد في الأرض. فما كان من حكمة الله إلا أن رفع أحمد وصار إماما لأهل السنة وعلما على أهل السنة، وضاع ذكر هؤلاء 80 عالما من يعرف عنهم أحد؟ لا أحد يعرف ما هي أسماؤهم، من هم، لماذا فعلوا ذلك، إلا أنهم ما فعلوا ذلك إلا كبرا وحسدا وحقدا على الإمام أحمد، فرفع الله أحمد وخزل وأخمد ذكر هؤلاء والعياذ بالله. حقا لا تنال الإمامة في الدين بالظلم ولا بالحقد ولا بالحسد، وإنما بالتسليم لله رب العالمين. Maka hal ini telah disaksikan oleh sejarah, di mana orang-orang yang menyerahkan dirinya kepada Allah Azza wa Jalla dengan mentauhidkan Allah, tunduk patuh kepada Allah Azza wa Jalla, dan membersihkan dirinya dari segala penyakit kesyirikan, kedengkian, iri hati, ya, terhadap orang-orang saleh. Sejarah telah menyaksikan hal ini, bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan keimaman kepadanya, meninggikan kedudukannya. Inilah dia Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala, yang hidup di abad ketiga, ya, dan beliau pada waktu itu
adalah salah seorang di antara ulama-ulama yang ada, yang hidup. Ya. Sehingga ketika terjadi fitnah khalqul Quran, fitnah dengan keyakinan perkataan bahwasanya Al-Quran adalah makhluk, Imam Ahmad tetap dengan keyakinannya yang lurus bahwasanya Al-Quran adalah kalamullah, bukan makhluk. Sementara banyak di antara para ulama yang mereka adalah ulama-ulama dari kalangan Jahmiyah, Mu'tazilah, dan diikuti oleh banyak di antara kaum muslimin, bahkan khalifah pada waktu itu juga berkeyakinan bahwasanya Al-Quran adalah makhluk, sehingga Imam Ahmad ditawan, disanksi, dihukum, dimasukkan ke dalam penjara, ya, dengan keyakinannya yang benar bahwasanya Al-Quran bukan makhluk akan tapi kalamullah. Karena kedengkian ulama-ulama yang lain kepada Imam Ahmad, karena beliau adalah seorang ulama besar yang memiliki tempat di hati kaum muslimin pada masa itu, diakui keimamannya. Lebih dari atau hampir 80 orang ulama memberikan tanda tangan atas dasar kesepakatan mereka agar khalifah membunuh Imam Ahmad, menjatuhkan hukuman mati kepada Imam Ahmad. Ya, karena kedengkian mereka kepada Imam Ahmad. Mereka tidaklah melakukan itu kecuali untuk mencari keimaman, kemuliaan, kebesaran. Akan tapi mereka mencarinya dengan kezaliman. Sehingga mereka serahkan surat tersebut kepada khalifah, dan khalifah pun juga mengikuti keinginan mereka. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Imam Ahmad dari fitnah tersebut, sehingga Allah hancurkan khalifah pada waktu itu dan beberapa ulama yang ikut serta pada waktu itu yang memusuhi Imam Ahmad. Sehingga apa yang terjadi? Allah tinggikan dan Allah angkat derajat Imam Ahmad, sehingga beliau menjadi salah satu di antara ulama imam besar ahlu sunnah wal jamaah kaum muslimin. Dan sampai sekarang nama beliau masih didengung-dengungkan oleh kaum muslimin, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Sementara lihat imam-imam yang lain yang hidup pada masanya, di mana mereka? Siapa di antara kaum muslimin yang mengenal mereka? Dari mana asal mereka? Apa kitab yang mereka tulis? Maka tidak ada satupun di antara mereka yang diberikan keimaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah hinakan mereka. Maka oleh karena itu, keimaman, kekuasaan, keutamaan, kemuliaan tidak akan dapat diraih oleh seorang hamba kecuali dengan menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah Azza wa Jalla dan membersihkan diri dari segala macam penyakit hati, terutama kesyirikan, lalu iri hati, dengki, dendam terhadap orang-orang saleh di antara kaum muslimin. وهذا هو الذي حدث مع أمير المؤمنين في حديث النبي عليه الصلاة والسلام مع الإمام البخاري عليه رحمة الله. هذا هو الإمام الذي اجتمع جميع العلماء على إمامته في الحديث وعلو قدره، سبحان الله، من مشايخه ومن تلامذته وممن جاء بعده إلى يومنا هذا ما من رجل تكلم فيه بسوء. انظروا، ظل طوال حياته يرحل في البلدان ليجمع حديث النبي عليه الصلاة والسلام. هو أصلا من بلاد بخارى، وفي هذه البلاد يوجد عالم في زمانه هو المشهور وله الرياسة، وأمير البلدة يصدر عن رأيه، اسمه محمد بن يحيى الزهلي. فمحمد بن يحيى الزهلي كان من درجة شيوخ البخاري، فنادى للإمام البخاري، وكان البخاري في بلاد الحجاز، قال له: تعالى فقد كبر سنك
واشتهر أمرك تعال هنا ليأتيك الطلب من كل مكان. وفتح له مجلسا في بلدته الذي كان مشهورا في ذلك الزمان هو الزهلي هذا رحمه الله. فلما جاء البخاري إلى بخارى جاء جميع طلبة العلم الحديث من كل مكان، حتى كان يجلس أمامه أكثر من 100,000 طالب حديث، وتركوا مجلس محمد بن يحيى الزهلي، علموا أن العلم بحق مع البخاري. فلما رأى الزهلي ذلك حسد البخاري وحقد عليه، وبث أشاعة بين الناس قائلا أن البخاري مبتدع. سبحان الله. ومن جلس إليه فهو مبتدع مثله. وأمر أمير البلاد أن يضيق على البخاري ويمنع مجلس البخاري، حتى أن آلاف من كل طلبة العلم تركوا مجلس البخاري ولم يكن في مجلسه إلا طالب أو طالبين فقط، بعد أن كان يجلس أمامه. والله الروايات تقول كان يجلس أمامه في المسجد حتى امتلأ، وعلى السطوح البيوت المجاورة حتى امتلأت السطوح، فالناس فتحوا البيوت من الداخل حتى امتلأت بطلبة العلم، حتى جلس الطلبة على ضفاف النهر على بعد فراسخ من مجلس الإمام البخاري. بعد هذه الفتنة الكل قد خرج من مجلس البخاري، ولم يبق في مجلسه إلا الإمام مسلم بن الحجاج صاحب صحيح مسلم. ماذا فعل البخاري؟ ضاق صدره، ثم ترك قريته هذه، ثم انتقل، أراد أن يهاجر، فمات في الطريق بعد 3 ليال. الآن بعد موت البخاري ماذا حدثت للأمة؟ كل هؤلاء طلبة العلم جاءوا عند قبره يبكون ويعتذرون ويستغفرون لما فعلوه في حق الإمام البخاري. أين ذكر محمد بن يحيى الزهلي؟ من الذي يعرفه من هذه الأمة غير طلبة علم الحديث القليلين جدا جدا؟ من الذي لا يعرف البخاري في هذه الأمة؟ الصغار، الكبار، الجهلاء، العلماء، الجميع يعرفون قدر البخاري، في حين أنه لا يعرف أحد شيء عن الإمام محمد بن يحيى الزهلي. سبحان الله. الإمامة لا تنال إلا بطاعة الله عز وجل، والتسليم لقضاء الله وقدره، وعدم الحسد والحقد لعباد الله الصالحين. Hadirin hadirat yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi keimaman tidak akan diperoleh oleh seseorang kecuali dengan mentaati Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang dilakukan oleh Ibrahim alaihissalam. Ya, dan kemudian dengan membersihkan diri dari segala penyakit-penyakit hati, kesyirikan, kedengkian, dendam, dan lain sebagainya terhadap hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang saleh. Inilah dia Imam Bukhari rahimahullahu taala yang memperoleh keimaman yang tidak diperoleh oleh yang lain. Bahkan beliau dijuluki Amirul Mukminin fil Hadis, orang yang paling berada di puncak gunung dalam masalah hadis. Tidak ada yang melewatinya. Lihatlah bagaimana Imam Bukhari memperoleh keimaman ini, karena ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala, kebersihan jiwanya dari segala macam penyakit-penyakit hati. Imam Bukhari rahimahullahu taala hidup di akhir abad kedua dan di awal-awal abad ketiga. Di antara ulama besar terkenal yang hidup pada masa itu, bahkan beliau termasuk di antara gurunya Imam Bukhari, yaitu Muhammad bin Yahya Az-Zuhali. Muhammad bin Yahya Az-Zuhli. Beliau adalah seorang imam yang terkenal. Bahkan penguasa pada masa itu mendengarkan dan mengambil ucapan Al-Imam Muhammad bin Yahya Az-Zuhli.
ketika nama Al-Imam Al-Bukhari telah menyebar di mana-mana, kekuatannya dalam masalah hadis, keilmuannya dalam masalah hadis diakui oleh semua orang, baik oleh gurunya ataupun oleh muridnya. Kekuatan hafalannya yang sangat luar biasa, dan bagaimana kritisnya dia dalam masalah hadis. Maka ketika beliau berada di negeri Hijaz pada waktu itu, beliau pun dipanggil oleh Muhammad bin Yahya Az-Zuhli untuk kembali ke negerinya. Maka datanglah Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Sejarah mengatakan ketika Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala datang, ya, dan dibuatkan majlis untuk Imam Bukhari, maka duduklah di hadapan Al-Imam Al-Bukhari lebih dari 100.000 para penuntut hadis, ya, karena mereka mengetahui bagaimana keilmuan Al-Imam Al-Bukhari dalam masalah hadis. Di samping seorang yang berilmu, beliau adalah seorang yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Ketika kebanyakan para murid-murid, para thalabatul hadis duduk di majlisnya Al-Imam Al-Bukhari, maka majlis imam-imam yang lain, ulama-ulama yang lain menjadi apa? Sepi. Termasuk majlis Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, seorang imam yang sangat terkenal. Ketika dia lihat murid-muridnya pergi ke majlisnya Al-Imam Al-Bukhari, muncul hasad dalam dirinya kepada Imam Bukhari, dengki, kebencian kepada Al-Imam Al-Bukhari, sehingga dia pun menuduh Imam Bukhari seorang ahli bid'ah. Dan ucapannya ini dia sebarkan kepada kaum muslimin, termasuk kepada para penuntut ilmu. Sesungguhnya Bukhari adalah seorang mubtadi', ahli bid'ah, dan siapa yang duduk dengannya berarti dia sama-sama ahli bid'ah dengan Imam Al-Bukhari, dengan Bukhari. Ketika fitnah ini pun merasuki hati kaum muslimin, bahkan para penuntut ilmu hadis, maka seluruhnya meninggalkan Al-Imam Al-Bukhari. Karena yang berbicara ini adalah seorang imam yang didengarkan ucapannya oleh siapapun, termasuk amir, penguasa pada waktu itu. Padahal yang hadir di majlisnya Imam Bukhari tidaklah sedikit. Bahkan disebutkan dalam sejarah, atap-atap masjid pun dipenuhi oleh para penuntut ilmu, hingga rumah-rumah yang dekat dengan masjid pun dipenuhi dengan para penuntut ilmu. Jalan-jalan, ya, dalam jarak sekian meter dipenuhi oleh para penuntut ilmu. Ketika fitnah itu disebar dan merasuki hati kaum muslimin, termasuk para penuntut ilmu hadis, maka semuanya meninggalkan Al-Imam Al-Bukhari kecuali satu orang, yaitu Al-Imam Muslim Ibn Al-Hajjaj bin Muslim, ya, kecuali Imam Muslim yang tetap berada di majlis Al-Imam Al-Bukhari. Ketika Al-Imam Al-Bukhari melihat hal yang demikian, bagaimana para ulama iri kepadanya, dengki kepadanya, memusuhinya, membencinya, sehingga membuat para penuntut ilmu menjauhi Imam Bukhari, meninggalkan majlis tersebut. Imam Bukhari pun merasakan dunia yang luas ini terasa sempit, sehingga dia memutuskan untuk meninggalkan negerinya. Dan ketika beliau pergi meninggalkan negerinya, beberapa hari setelah itu, 3 hari, beliau pun meninggal dunia. Beliau pun apa? Meninggal dunia. Karena memang beliau berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, apabila memang dunia ini tidak lagi baik baginya, maka pindahkanlah dia ke sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Imam Bukhari pun meninggal dunia.
ketika berita tentang kematian Al-Imam Al-Bukhari didengar oleh negeri-negeri kaum muslimin, para ulama dan para penuntut ilmu, maka kuburan Imam Bukhari dipenuhi oleh para pelayat dari kalangan para penuntut ilmu, di mana mereka menangis di sana, kemudian meminta ampun kepada Allah Azza wa Jalla karena mereka telah menuduh Imam Bukhari dengan tuduhan yang tidak-tidak. Mereka menyesali. Dan lihat Imam Bukhari sampai sekarang ini, tidak ada di antara kaum muslimin, para penuntut ilmu yang tidak mengenal Imam Bukhari. Bahkan negeri-negeri Islam semuanya mengenal Al-Imam Bukhari. Bahkan kitab Al-Imam Bukhari menjadi rujukan di dalam menuntut ilmu agama, kitab Sahih Al-Imam Al-Bukhari. Beliau memperoleh keimaman, kemuliaan, keutamaan karena ketakwaan beliau, karena kebersihan diri beliau, jiwa beliau. Kemudian lihat ulama-ulama yang dengki iri kepada Imam Bukhari. Yang terkenal tadi di masa itu Al-Imam Muhammad bin Yahya Az-Zuhli. Siapa di antara kaum muslimin yang mengenalnya? Mana kitabnya yang sampai sekarang ini dipelajari oleh kaum muslimin? Maka oleh karena itu, keimaman, kemuliaan, keutamaan, kekuasaan tidak akan didapat oleh seorang hamba kecuali dengan bertakwa kepada Allah, berserah diri kepada Allah Azza wa Jalla, dan membersihkan hati, jiwa dari segala macam kotoran-kotoran yang akan merusak hati dan jiwa tersebut. InsyaAllah kajian kita lanjutkan setelah azan. Wallahu ta'ala alam bisawab. Barakallahu. أنا في الأسبوع الثاني هناك اتصلوا بي وزارة متى؟ اليوم معنا الشيخ موجود. كم يأتون؟ لم يتصلوا بي. كم يأتون؟ 5 Jadi
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. في الآية أيها الإخوة دليل على بني إسرائيل وعلى المشركين أن يتبعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. من ضمن هذه الأدلة أن الحج من خصائص النبي عليه الصلاة والسلام، وقد حكى ربنا ذلك عن إبراهيم عليه السلام، فدل ذلك على وجوب اتباع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ لأنهم يتشرفون بنسبتهم إلى إبراهيم، ويتشرفون ببنوتهم إلى نبي إبراهيم عليه السلام. إذن إن كنتم تؤمنون بإبراهيم فهذه ملة إبراهيم، الحج إلى بيت الله الحرام، فلماذا تكفرون بمحمد صلى الله عليه وسلم؟ Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Jadi Bapak Ibu hadirin hadirat yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla, ayat ini mengharuskan Bani Israel untuk beriman dengan Nabi SAW, ya, kemudian mengikuti Nabi SAW. Kalau sekiranya mereka mengaku beragama di atas agama Ibrahim, bahkan menisbatkan diri mereka kepada anak cucu keturunan Ibrahim alaihissalam. Bahkan di antara dalil yang juga menunjukkan akan kewajiban Bani Israel untuk beriman dengan Nabi SAW, syariat haji, ya, syariat haji yang disempurnakan oleh Nabi SAW, yang diawali oleh Ibrahim alaihissalam dalam pembangunan Ka'bah. Maka kalau sekiranya kalian memang merasa mulia dengan pengakuan kalian adalah bahwasanya kalian anak cucu keturunan Ibrahim, kenapa kalian kufur kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tidak mau beriman dengannya, menerima syariat yang dia bawa, sementara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengikuti apa-apa yang dibawa oleh Ibrahim alaihi salam, bahkan disempurnakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. طبعا نحن لم نبدأ في تفسير الآية بعد، نحن كنا فقط نذكر الربط بينها وبين الآيات السابقة. الآن نبدأ في تفسير الآية بحول الله وقوته. Apa yang tadi kami sampaikan, kata Syekh, itu adalah hubungan antara ayat yang akan kita tafsirkan malam ini dengan ayat-ayat sebelumnya, ya. Maka insya Allah sekarang saya akan mencoba mentafsirkan secara ringkas ayat yang tadi kita bacakan, yaitu surat Al-Baqarah ayat 124. Qaulullah azza wa jalla wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimat. Ayyuhal ikhwah, al-ibtila huwa al-ikhtibar wal-imtihan. Wal-ibtila'u sunnatun kawniyah lazimah lil-mu'min wal-kafir, lil-kabir was-saghir. La yujad ahad ala wajhi al-ard yakhlu min al-bala'i wal-ibtila'. Fajami'una la budda lana min al-bala'. ولكي تصل إلى الجنة لا بد أن تعبر إليها على جسر من البلايا والمحن والاختبارات. فالسعيد من وفقه الله وصبر، والشقي من لم يصبر على ذلك. Allah berfirman, wa idz ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimat. Dan ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala, Tuhannya Ibrahim, menguji Ibrahim dengan beberapa kalimat. Kata ibtala artinya adalah ujian, cobaan. Ya, ujian, cobaan. Semua kita yang hidup di dunia ini pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Pasti akan ditimpakan cobaan oleh Allah Subhanahu wa taala.
tanpa terkecuali, mukmin, kafir, ya, sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala bahwasannya mereka pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik orang besar maupun orang kecil, seluruhnya pasti akan diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Bahkan seorang hamba tidak akan sampai ke surga Allah Subhanahu wa taala kecuali dia harus melewati ujian cobaan yang diberikan oleh Allah Azza wa Jalla kepadanya di dalam kehidupan dunia. Maka orang yang berbahagia adalah orang yang diberikan taufik oleh Allah Azza wa Jalla untuk bisa melewati ujian tersebut dengan sabar. Dan orang yang celaka adalah orang yang tidak diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melewati ujian tersebut sehingga dia mengeluh, marah dan murka terhadap ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa'lam ya Abdullah anna a'zaman nasi bala'an humul anbiya thumma al-amthal fal-amthal. هذا هو إبراهيم لكي ينال الخلة ليكون خليل الرحمن ما كان هذا بالساهل بل ابتلاه الله واختبره. انظروا إلى البلاءات التي تعرض لها إبراهيم عليه السلام. أولا وقف أمام أعتى ملوك الأرض حين ذاك وهو النمرود عليه لعنة الله، فأمره بالتوحيد ونهاه عن الشرك وكسر الأصنام حين ذاك، فأجج له نارا عظيمة فألقوه في النار فنجاه الله عز وجل. بلاءات. ثم بعد ذلك أعطاه الله الولد بعد عمر طويل، فلما دب حب الولد في قلب إبراهيم عليه السلام قبل أن تدب قدماه على الأرض أمره الله بذبح ولده. إيش هذا؟ أمره بذبح ولده الوحيد، نعم، فامتثل لذلك فنجاه الله عز وجل. بعد أن أنجبت زوجته أمره الله عز وجل أن يضعهم في واد بعيد عن قريته، هو في بلاد الشام، فيهاجر إلى بلاد الحجاز، فلا إنس ولا أنثى ولا شجر ولا حيوان ولا دابة ولا شيء، جبال وصحاري وصخور فقط. يضع زوجته، يضع ابنه الرضيع ثم ينصرف. أمر من الله عز وجل. من منا يستطيع ذلك؟ من منا يستطيع ذلك؟ لا أحد أيها الإخوة. فإبراهيم تعرض لابتلاءات عظيمة جدا، إما ابتلاءات في دينه وإما ابتلاءات في نفسه. أمره الله بأوامر فأتمها، نهاه عن نواهي فاجتنبها، لذلك صار إماما وأبو الأنبياء عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla, manusia yang paling berat ujiannya di dunia ini adalah para nabi. Tidak ada manusia yang paling berat cobaannya, ujiannya selain daripada mereka. Kemudian yang semisal dengan mereka, lalu yang semisal dengan mereka. Sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang lihat, Allah mengatakan wa idzi batala Ibrahim rabbuhu bikalimat. Dan ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala, Rabbnya Ibrahim, menguji Ibrahim dengan beberapa kalimat. Lihat ujian, cobaan yang diterima oleh Ibrahim dari Allah Subhanahu wa taala, dan lihat bagaimana dia mampu melewati ujian demi ujian tersebut dengan baik, sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan keimaman kepadanya, memberikan kemuliaan. Ya, bahkan Ibrahim mendapatkan kedudukan yang mulia, menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Ya, derajat kekasih itu tidak didapat oleh Ibrahim dengan mudah dari Allah Subhanahu wa taala, akan tapi setelah dia melewati ujian cobaan yang berat yang Allah berikan kepadanya. Lihat yang pertama, ketika Ibrahim alaihissalam dihadapkan dengan seorang raja yang sangat zalim di permukaan bumi ini, Namrud. Ketika Ibrahim menyerunya untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, dan Ibrahim menghancurkan berhala-berhala yang mereka ibadati, sehingga Ibrahim dibakar, dan dia menghadapi itu dengan sabar, dan dia pun melewatinya. Kemudian lihat ujian berikutnya yang Allah berikan kepada Ibrahim. Ketika
istrinya Ibrahim, ya, Hajar. Ketika istrinya Ibrahim, Hajar, melahirkan seorang anak, ya, melahirkan seorang anak, maka Ibrahim diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meninggalkan istri dan anaknya tersebut yang baru lahir di sebuah lembah yang tidak bertuan. Ketika itu Ibrahim berada di Syam, sementara Makkah itu adalah merupakan salah satu di antara negeri Hijaz. Allah perintahkan Ibrahim untuk meninggalkan istri dan anaknya di negeri yang tidak bertuhan. Tidak ada manusia di sana, bahkan hewan pun mungkin tidak ada. Tumbuhan tidak ada. Yang ada di sana padang pasir, kemudian bebatuan, kemudian bukit-bukit dan seterusnya. Terbayang oleh kita. Kita meninggalkan istri dan anak kita yang masih bayi di negeri yang tidak bertuan. Sedangkan meninggalkan mereka saja di tempat yang istilahnya orang ramai, kita pun juga tidak apa? Tidak tenang. Kemudian setelah itu, ketika anaknya mulai tumbuh dewasa, dan di usia-usia itu para orang tua sangat mencintai anaknya. Ya, ketika anaknya menginjak usia remaja, anaknya mulai kuat, besar, tumbuh besar, mulai bisa membantu orang tuanya, dan ketika itu para orang tua sangat mencintai anaknya. Datang lagi ujian dari Allah Azza wa Jalla, di mana Allah memerintahkan Ibrahim untuk apa? Menyembelih anaknya, anak semata wayang. Padahal anak ini didapat oleh Ibrahim ketika dia telah berusia 80 tahun. 80 tahun menikah, Allah tidak berikan anak kepadanya. Ini pun juga adalah apa? Ujian. Anak semata wayang, Allah perintahkan Ibrahim untuk apa? Menyembelihnya. Apa yang dilakukan oleh Ibrahim? Ibrahim pun menyerahkan dirinya kepada Allah. Dia lakukan. Ujian demi ujian dilewati oleh Ibrahim dengan baik, maka dia pun memperoleh apa? Keimaman dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Dia pun memperoleh keutamaan, kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Al-amru tsani ayyuha al-ikhwah, mata asbaha Ibrahim imaman yuqtada bihi? متى أصبح إبراهيم خليلا للرحمن؟ متى؟ بعد البلاء والصبر عليه. أولا وإذ ابتلى، أولا البلاء، بعد ذلك فأتمهن، أي صبر على هذا البلاء ووفى بحق الله عز وجل أمام الأمر وأمام النهي. بعد ذلك صار إماما، أي أنك إذا أردت أن تصير إماما في الدين يقتضى بك فلا بد لك من الصبر، ولا بد أن تمر على جسر من البلاءات والأهوال، كما قال ربنا جل جلاله وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا. وجعلناهم أئمة، من الذي جعلهم؟ الله. إذن الأمور بيد الله عز وجل. أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إذن بعد الصبر واليقين بآيات الله عز وجل وبتحقيق وعد الله سبحانه يأتي التمكين والإمامة في الدين. Maka pertanyaannya, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla, kapan Ibrahim memperoleh keimaman dari sisi Allah Subhanahu wa taala? Ya, menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Maka jawabannya adalah ketika dia diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan beberapa ujian, lalu dia lewati ujian demi ujian dengan sabar, sehingga Allah Subhanahu wa taala kemudian pun mengatakan, inni ja'iluka linnasi imama, sesungguhnya aku akan menjadikanmu sebagai seorang imam bagi manusia. Makanya oleh karena itu, untuk mencapai keimaman, ketinggian, kemuliaan, keutamaan, harus ada bala terlebih dahulu. Harus ada ujian, cobaan. Sebagaimana Allah mengatakan, wa izibtala Ibrahima rabbuhu, dan ingatlah ketika Ibrahim diuji oleh Rabbnya, oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan beberapa kalimat, dengan beberapa perintah, beberapa larangan. Lalu apa yang dilakukan oleh Ibrahim terhadap ujian yang Allah berikan kepadanya? Fa'atammahun, dia sempurnakan ujian tersebut. Maksudnya dia sempurnakan,
dia terima dengan sabar. Dan apabila ujian tersebut berbentuk perintah, maka dia kerjakan, dan apabila berbentuk larangan, maka dia tinggalkan. Maka ketika Ibrahim melewati itu semua, maka ketika itu dia mendapatkan keimaman dan derajat kekasih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak akan ada seorang hamba mendapatkan kemuliaan, keimaman di dalam agama yang diikuti oleh manusia menjadi suri tauladan, kecuali mereka harus melewati ujian terlebih dahulu. Harus melewati apa? Ujian terlebih dahulu. Dan ketika mereka ingin mendapatkan kemuliaan, mereka harus bersabar terhadap ujian tersebut. Inilah yang Allah katakan di dalam ayat yang lain. Allah mengatakan, demikianlah kami jadikan mereka a'immatan yahduna bi amrina. Demikianlah kami jadikan mereka imam-imam, kata Allah Azza wa Jalla, yang menunjuki manusia dengan perintah kami. Kapan mereka dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi imam? Ketika mereka bersabar, kata Allah Subhanahu wa taala, terhadap ujian yang Allah berikan, dan mereka yakin terhadap ayat-ayat yang Allah turunkan kepada mereka. Makanya oleh karena itu dibutuhkan kesabaran di dalam menghadapi ujian dan keyakinan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita memperoleh keimaman dan kemuliaan dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Qaulullah azza wa jalla bikalimatin. اختلف أهل التفسير في بيان معنى الكلمات ما هي؟ فقال بعضهم هي الفطرة، خصال الفطرة 10: قص الأظافر ونتف الإبط وحلق العانة والسواك والمضمضة والاستنشاق إلى آخره، وإعفاء اللحية وقص الشارب. وقال بعضهم هو الإسلام في قول الله إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لله رب العالمين. وقال بعضهم هو الهجرة من بلاد العراق إلى بلاد الشام، فالهجرة أمرها شديد جدا على النفس. وقال بعضهم هو ذبحه لولده، وقال بعضهم هو قصفه في النيران. وقال الإمام ابن جرير عليه رحمة الله ولا يصح في تعيين الكلمات لا حديث ولا إجماع ولا شيء، فلا يجوز تحديد الكلمات بكلام أحد إلا بكلام الله أو بكلام رسول الله أو بإجماع المسلمين، ولا يوجد تعيين من هذا كله. فربما تكون الكلمات هو جميع الابتلاءات التي حدثت لإبراهيم عليه السلام. Kemudian firman Allah Subhanahu wa taala, dan ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala Tuhannya Ibrahim menguji Ibrahim dengan beberapa kalimat. Yang dimaksud dengan kalimat di sini diperselisihkan oleh para ulama tafsir. Di antara mereka ada yang mengatakan kalimat di sini adalah syariat, perintah dan larang. Ya, di antara ulama ada yang mentafsirkan kalimat di sini adalah khisalul fitrah, hal-hal fitrah yang wajib dan harus dilakukan oleh setiap muslim dan muslimah, seperti khitan, seperti mencukur kumis, seperti memelihara jenggot, seperti memotong kuku, mencukur bulu ketiak, berkumur-kumur, istinsyak. Ini namanya adalah khisalul fitrah, hal-hal yang sesuai dengan fitrah yang harus dilakukan oleh setiap muslim dan muslimah. Ada yang mentafsirkan bahwasanya kalimat di sini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala kepada Ibrahim untuk menyembelih anaknya. Ada juga yang mengatakan perintah Allah Subhanahu wa taala kepada Ibrahim untuk meninggalkan Irak dan pindah ke negeri Syam. Ada yang mengatakan ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala kepada Ibrahim untuk mendakwahi Raja Namrud yang berujung beliau dibakar di atas sebuah tungku yang sangat besar. Nah, kata Imam At-Tabari, Ibnu Jarir At-Tabari, beliau mengatakan maka tidak boleh kita menentukan makna kalimat ini secara khusus dari semua pendapat-pendapat yang disebutkan, kecuali apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dan apa yang disebutkan oleh Nabi SAW di dalam hadisnya yang mulia. Boleh jadi kalimat di sini mencakup semua pendapat-pendapat yang tadi disebutkan. Akan tetapi menentukannya secara pasti bahwasanya yang dimaksud dengan kalimat di sini adalah ini, maka ini tidak boleh. Nah.
طيب نقف عند هذا الحد ونكمل إن شاء الله في اللقاء القادم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Nah, Bapak Ibu hadirin hadirat dimuliakan oleh Allah, cukup kajian kita sampai di sini. Semoga apa yang disampaikan bermanfaat. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.